Aib Vam thiab Mos Kab ntuj 28 tawm los na. Ho coj nej sawv daws los mus saib na. Ua cas niag tsov ntawd tseem yuav kom kuv mus pab tua tsov thiab ne? Hais tias tus tsov tseem loj zog nws thiab no. Yuav cas tau luag mus tua los mas kuv thaiv chaw tag npaum no na. Tua qaib twb tsis kam tua, tseem kom mus tua tsov thiab. Tseem tias tus tsov ntawd mas yog tsov tswv xya thiab no. Ua cas ua no ntshai heev. Tua tsov mas ua cas los ib pliag tsov tsis tuag ces ntshe rau kawg los muab yus xyuas xwb. Li cas los tsis mus ua li nws no hais, nws twb pab yus lawm tsis ua li nws hais, tsis pab nws ib chim nws npau taws nws muab yus xyuas ntuj teb tag hmo ntshe sawv los ntshe nyob hauv tsov plaj thiab. Tsis khwv, li cas los ntshe yuav tau nrhiav hau kev so lam mus pab tua seb ho tua puas tau xwb los pheej hmoo xwb lauj no. Tsis muaj phom thiab ntshe tau mus qiv npawg Tsab rab phom seb. Mus seb npawg Tsab puas nyob tso, npaj tom ua ntej tso lauj. Tsov tom npawg Tsab ntawd, cas lam tuaj zaum tib tug niag kho siab ntsuav tod ne. Npawg Tsab, ua cas koj lam tuaj zaum tug niag kho siab ntsuav koj na? Mob lub siab. Mob lub twg? Mob lub no, mob puas tab tom, mob tom kwj ha tom, neeg tuaj los neeg tsis pom, neeg pom los neeg tsis paub. Es yog li ua cas ho mob lub siab mas? Tau ho mob lub siab los, vim puas tas kuv mus tom kwj ha tod pom hluas nkauj tham hluas nraug tod lawm. Zoo nkaus li twb tsis pom koj muaj hluas nkauj qhov twg los sav, koj tsis muaj hluas nkauj thaum twg na? Tsis muaj, tab sis mas pom hluas nkauj tham hluas nraug tod ces mob siab xwb. Es kuv xav tias koj pom xeeb o hav npaum li koj li, xav tias yog koj tus hluas nkauj no, tseem yog pom cov hluas nkauj puag tom tej tod tham hluas nraug es mus pom mob siab xwb. Ho tsis los mas, koj tseem tsis mob siab tau li cas na? Koj paub tias tam no twb laus tag li no lawm na, twb tsis muaj ib tug hluas nkauj kam tham yus li na. Pom luag tej tsis tham ces hais tsis kawg mob siab xwb a. Niam zoo li koj thiab, koj mas koj twb muaj koj tus nim no poj niam lawm ces koj niam paub paub txog peb cov neeg nim no tsis muaj tug no, peb cov neeg tsis muaj tug no, pom luag sib tham los yeej mob siab li hos. Yog li ntawd no ces kuv nkag siab kawg. Koj txoj kev mob siab no, txoj kev mob siab tsis muaj laij xwb. Txhob mob mob siab lawm, koj tsis, no muab koj rab phom rau kuv, muab koj rab phom rau kuv tso kuv muaj chaw siv, tso thaum twg kuv khoom tso, kuv mam li coj koj mus tham hluas nkauj na. Yog nrog kuv tus neeg zoo nraug no mus mas hluas nkauj mas ntshe koj tsis nyiam xwb no. Lwm zaus yog kuv khoom no ces kuv mam tuaj coj koj mus tham hluas nkauj kom koj txhob mob mob siab. Es koj tsis mus muab koj rab phom rau kuv tso. Puas tiag mas, yog tiag no ces nyias nco nyias lus lawm. Lwm zaus yog koj khoom no ces koj coj kuv mus tham hluas nkauj no yog li na. Ua li ntawd kiag mas, lwm zaus yog kuv khoom no kuv mam li tuaj coj koj mus tham hluas nkauj na kom koj txhob mob mob siab lawm na. Koj tsis mus muab koj rab phom rau kuv tso, tsuas kuv mam tuaj sawv no ntev hos. Kab, hnub no koj nyob tsev na, nyob tsev tso txhob mus dab tsi. Kuv mus puag tim roob tid ib chim kuv mam los na. Ua li mas Vam, yog li ntawd ces koj mus tsuag tsuag koj los nawb. Ua li mas me Kab, ntawd no ces kuv mus lawm. Vam mus ua tsi cas Vam khiav ceev luaj ne? Ub, lauj kaub kub hnyiab os. Koj noj cov dub ntawm ko, kuv yuav hais zaum no rau koj ua zaum kawg na. Yog hais tias koj tsis xav tuag, cia li khiav ntawm koj mus, muab koj lub qhov tsua ntawm koj rau kuv. Yog tsis li ntawd ces zaum no kuv yuav tsis txuag koj li lawm ntag, koj yuav tsum tuag xwb ntawm na. Koj nyuag tsov tswv xya ntawm ko, yog vim li cas koj muaj koj chaw nyob koj ho tsis nyob, koj haj tseem yuav tuaj txeeb kuv chaw nyob li no thiab? Zoo li koj tus ntawm ko, koj tsis txhob npau suav hais tias kuv yuav cia kuv qhov chaw ntawm no los rau koj nyob kiag li. Yog hais tias koj heev ces koj ua nyuj tuaj kuv mam ua nees tos xwb ntag, kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag li thiab. Ub, no sib tog pem sub, tsam ob niag tsov tom ntawd sib tog ua. Ub, tsov mas loj kawg li ub, tab sis cov niag tsov kab toom no tsis muaj noob qes. Ob niag tsov ntawd tab tom sib tog ntawd ces phom tua rau ntag lauj. Tab sis mas tsis nco qab, kom tua tus daj los yog tus dub no ne. Ntshai rau tsis nco qab li os. Xiam hlwb tag npaum no thiab ne. Tsis nco qab thiab ne. Nkaus tua tus dub sub no na. Ub, yog li, ub, tab sis tsam pliag tua yuam kev. Ub, tsis zoo lam tua dog dig os. Tsis nco qab. Tsis nco qab ces qab liam ntag xij peem. Cia lam tau lam tshoob phom rau kom ob niag tsum xwb tso, ua li xwb lauj. Cas pob zeb yuav poob los ncaj ua luaj li, yuav tsum yog yawg hluas ntawd tuaj pab kuv xwb xwb li ntag. Yawg hluas, koj nyob qhov twg? Nyob tom no yawm txiv. Tub, nrov ib teg lub niag pob zeb puag saum hauv tsua saud poob los mus tais nkaus niag tswv xya tuag kiag pluav txev lawm. Yog koj tua los? Yog kawg los mas yawm txiv, twb yog kuv xav tias yuav muab phom tua tswv xya no tab sis mas xav xav ces rab phom me heev ces Ntshe yuav tua tswv xya tsis tuaj ces kuv thiaj li xav tau tswv yim hais tias tua lub niag pob zeb saud kom pob zeb saud poob los mus ntaus tswv xya kom tswv xya tuaj xwb no na. Kuv thiaj li tso ntua rau lub niag pob zeb saud tiag, thiaj nyem tib teb rau ces lub niag pob zeb saud thiaj li poob los mus ntaus kiag tswv xya ces tswv xya thiaj li tuag kiag li ntawd tiag. Ub, yog li ntawd mas koj yog ib tug muaj zoo tswv yim heev nawb tub lawm yog li os. Kuv yeej tsa tsis txog xav tsis txog hais tias yuav ua kom pob zeb saud poob los ntaus tswv xya kom tuag thiab lauj. Ub, koj mas tswv yim zoo heev lawm tiag na, ntshe lwm zaus yog muaj teeb meem ntshe tsuas rov qab thov koj pab dua thiab lauj. Es tub los koj twb pab tau kuv ces ua tsaug lauj. Ua tsaug na, tsis muaj koj ces ntshe poob kuv lub niag qhov tsuag no mus rau tswv xya lawm, no tswv xya tuag ces ntshe tsis muaj tus tuaj txeeb lawm. Ua koj tsaug na. Tsis ua cas yawm txiv, koj pab tau kuv ces kuv pab koj xwb thiab. Lwm zaus yog tias muaj teeb meem no los ho nquag hu kuv no los mas tuaj hu, tsis nquag no ces kav liam no txhob hu lawm. Kuv pab tau koj ces yuav li ntawd xwb, ntshe kuv maj thiab kuv rov qab mus tsev os yawm txiv. Ua li los mas tub, yog hais tias koj ho muaj hauj lwm ho maj kev yuav mus lawm no los koj mus koj los tau na, koj twb tuaj pab tau kuv lawm ces tsis muaj dab tsi txhawj lawm. Es li ntawd xwb, koj mus no ces mus zoo koj na mog. Koj twb pab tau kuv lawm ces ho no yeej yog ib qho muaj txiaj ntsig heev rau kuv na. Es koj mus yog hais tias hnub twg koj tsis muaj kev nyuaj siab tsis xav tau kev pab no los tseg, tab sis yog koj xav tau kev pab no ces nco ntsoov tuaj hu kuv ntawm lub niag qhov tsua no na, kuv ces kuv nyob no xwb. Muaj kev nyuaj siab dab tsi no ces nco ntsoov tuaj hu kuv, kuv mam li pab koj na tub na. Ua li ntawd los mas yawm txiv, yog ntawd ces kuv maj thiab kuv mus lawm os, koj mam nyob koj lawm. Ua li los mas tub. Lam hais nej ua si xwb, txhob ceeb na. Soj qab saib, nyob rau peb zaj tom ntej no tseem yuav yog ib zaj uas zoo saib thiab lom zem heev na. Sawv daws mam li sib ntsib dua nyob rau tom ntej no. Ua tsaug ntau nej sawv daws na.